Tutu chun GMFDI committee hon Pathen ni vahchoina diu keyboard hoitah mantam tah in lut kit tauve. Kipa cheh diu katahsan in. Keyboard jong hi hoi lheh jengin kaden, kaden. Kan thin suh de hi. Na ve bu lamkai ho hi. Ading u khat ve bu. Thima kan mipi koma kisei nom talou. Ijat na pi um ma dam chi. 30. Mun kin na in. Ijat na tim he pan sei tho. Chi keyboard hi mi dang in achoh hile 32. A agent pa chalam pi ding hin. Tute hi ji chun achalam ala ta hin. 30,500 a kichoh ahi. Pamei Pathen in phattheiboh hen lang. Lamkai ho jong Pathen phattheiboh jing tau. Chujongle, hesa khat chu, chi ama hi a stand isem diu, box hi ding, toh lele thei ding. Hoi, hoi. Nen talou dinga kigong ahin. Tua hi mistri goi kiti hin. Sum le pai kihol kit nalai e.